Permití mi duna un kanto na otro banda. Oda na lombrishi mi mama i mi tata na otro banda. Permití mi menshoná Colon ku Domi na otro banda. No, mi no ta lubida Cortijn na otro banda. Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular por caminda Historia lanta na otro banda Na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Cura di Baca na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Waishon Lencha bira Nandi Seri Meneer a bira Trapsteek Seri Thomas Henricus ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientious Day Ay si Bin canta Bin canta cu mi Cana otro banda mi fio Cana aria Cana. Anchi Botica Americana ta Cartagena Anchi Havarhorst ta Elleboogstraat Anchi Ricky Keizer a bira IJzerstraat Anchi Augusto Royer ta Moordenaarstraat Si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, ay si. Canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincon Bellaco, Anchi Caracas, Aisquine Casablanco, Naskini Makatea. Awe, bon dia, bon dia. Awe, internet di Flow ta un desaster. Awe, internet na Flow, sí, shonam, ta un desaster completo. Nos a scucha e pieza di mi amigo Ced Ride, Ced Ride, pa semper. El a canta otro banda. Prome cu el a muri nos a tin plan pa nos ban edit e pelicula aki conforme di loke e a mira den su mente di el a traha e cancion aki. Lo ta cu hopi ayudo di universo mi ta por un moda tiki tiki yega na e cos cu ta necesario pa presenta otro banda manera e cancion aki a pintel. Den e cuadro di loke e ta presenta, loke ta tin den pasado, loke ta tin awor, kico e canchi e hanchi a yama antes, con e hanchi a yama awor. Dicon nos ta para ketu asina ariba e pasado? Pasobra e sabí di gengunan prome gobierno hulandes, gobernador, cu su ayudantnan cu ta den e diferente consehonan cu ta aconseh'é. Despues el a sra, Nos representantenan a bai cambiando cara di otro banda, Willemstad. Asina mes nos ta riba lista di UNESCO cu mas di 120 y pico, si no ta mas, di lugarnan historico cu mester keda ser, cu mester ser conserva como herencia no di patrimonio di Kòrsou, sino di patrimonio di mundo. Anto, nunca nos un para ketu pa conecta cu finalmente berdad ta placa ta tin pa por a manda trae cone, pero ta ken a traha nan? No ta e hendenan cu nos a pone como mercancia, nos a trece nan fe Africa, pone nan traha manera burico. Ta nos obreronan a traha riba esey, hendenan a haci catibu. Nunca nos nunca haci e conexion ey cu e construccionnan bunita cu nos tin. Podisé e herencia di e pasado mahoso di un traficador di di hende cu te awe no a pidi oficialmente na mundo despensa, laga para pa Kòrsou, na mundo, UNESCO, United Nations tur ta pone presion riba Hulanda pa e pidi despensa y bay cu reparacion. Ta den direccion ey tur hende ta bayendo. Caribe tur ta bai pisa un ta sen nan ke nan ke reparacion y reparacion ta costa sen si un reconocimento di un daño cu a ser haci ora bo converti hende den mercancia kere cu bo por domine abusa di dje batie mate bende humiye kibre generacion tras generacion genocidio cultural. E úniko kos ta ku manera Seth ta kanta den su idioma materno papiamentu, e di ta un idioma sagrado p'esei nan no por a kibr'é. Na Surinam nan tuma hulandes, na ayariba nan na Sint Maarten tin un pita tuma franses, otro isla tuma franses òf ingles, otro nan tuma spañó. Aki ta spañó no por a drenta, hulandes no por a drenta, ingles no por a drenta. Nan por tabata na cierto momento spañó verheven taal, e e idioma cu elitenan ta usa pa comunica, paso nos a hunga un rol clave den educacion y enseñansa den e e area caribense y latinoamericano, ke scolnan manera Sint Thomas College. Ora su para ketu na dje pasobra ora desishonnan wòrdu tumá robes manera nos a bisa ayera, bo ta haña bo ku meimei bo siudat na pasa un kaya kòrta e kurason di e stat, hiba e stat na bira un porkeria di chòlder etsetera etsetera manera pasa na Skarlo. Anto a tuma tempu pa bo por sané mas ku ta posibel. Awor aki tin otro lokonan ku ta move den e área di otro banda ku ta dunando bida, bendiendo gran parti di tur kos. Kore ke hendenan lokal na Frederikstraat, Hoofdstraat, kore ku hendenan lokal drenta den kasnan chikitinan nan, spanta hendenan. Hopi bia yunan di tera òf yunan ku a nashonalitá, nashonalisá i bira yunan di tera, dominikano, haitiano, kubano, kore ku nan! Spanta nan kore ku nan! Pa nan a ñe bendé ku. Esnan ku ta para front pa esnan ku ta nan nan tras. Anto esei nos ta papia di dje. Nos ta bai papia si ta bèrdat, si nos por konkluí esaki. Dame rato, dikon mi no ta mir'é? Si, si nos por konkluí, laga mi wak si dikon mi no ta mira esaki esaki. Si, si nos cultureel erfgoed ta kaba of binnenkort ta totalmente den man di lokale en Nederlandse mafia. En ik zeg het in Nederlands voor onze vrienden die denken dat alles vanuit Nederland beter is, dat zij begrijpen dat ons cultureel erfgoed, erkend door UNESCO, binnenkort in handen van de lokale en Nederlandse maffia zal zijn. I kon mi ta bisa esaki? Pasobra ora bo kere ku esun ku ta tuma desishon ta tuma desishonnan sano, loke nan ta wak ta e plaka. A drecha nos airport ku sèn di pueblo, e sèn a gasta a resultá un desaster ku mester a bolbe drech'el, mester a bolbe hinka sèn, mester a pone teken, mester a pone airco, mester a kohe e gebou ku nan di ta bieu hasiel awor parti di e edifisio einan. Ker disi en bes di a konstruí for di loke ta tin p'e bira un kos un kos impreshonante, el a bira un kos di lapi tambe. Aya bandanan bo ta haña ku a pone dos dos cruise terminal den boka di hafinan ku nos ta mirando ku e volumen di hende ta nifiká ku mas tantu plaka ta move den nos komunidat. Nan ke hasi nos kere ku ta esei te koe, pero nan ke Adishonalmente mas tereno pa entre otro traha un Curaçao Cruise Tourism Village ku ta un yam'é un Julianadorp òf un Emmastad spesialmente pa turistanan di krusero kaminda bon por yega einan. E yu Kòrsou lo mester ta leproso nan no ke pa e yu Kòrsou ta den kontakto ku e turista òf e pasahero ku ta bai bin. Anto mi ta bisa, ta ki pensamentu nos tin di nos mes hendenan pa nos ta negoshá na nòmber di pueblo di Kòrsou tipo di deal asina nan, inkluso tuma tur nan awa sushi ku nan no tin mag di basha den lamannan pasobra nan ta haña multa grandi, bai bash'é na Noordkant. Anto bo ke mende esei ta negoshi pa esun ku ta chup'é daña nos Kalidat di awanan na Noordkant ku tin di ber ku peska, ku tin di ber ku loke nos ta kome. Carmabi ta ketu, dikon? Pasobra Carmabi haña kos no. Ora Carmabi haña kos, e ta sali na representá e asuntunan ku a pasa na Boka Samí ku pa CPA su maramentu di un boortoren asina ke ranka tur, ranka tur. Tin filmashon, subi riba YouTube bo ta wak. Nan di nan no ta partij. Pero maker ta nan ta defende, ta p'esei ta duna nan e enkargonan ku nan tin. Makamba ta tapa pa makamba, makamba ta tapa pa kaminda senta. Anto ora mi bisa tin Nederlandse en onze eigen mafias den esaki, ma wak e asuntu mas mihó no. Dikon nos por bisa así? Pero laga mi yama Ashley bon bini. Ashley bon dia. Tico bon dia. Felis dia pa bo i felis dia pa tur esnan ku ta skucha awe i tur esnan ku ta skucha e e ripitishon aki rato. Korekto. Ashley, loke mi ke purba modo di hasi ta pa hendenan komprondé, a mi pone e e esaki, esaki tambe ta importante. Henk, ta abo nan manda fo'i Hulanda pa bin basha nos stadion di ref abou? Henk, um, Ta abo su nan fam, manda fo'i Hulanda pa bin basha nos stadion di ref abou. Anto esaki ta e meneer ki Henk. su fam, ki, Su ki su nomber fam ta ta Henk, mama di yagdó, yagdó sí, di hende? Ki su fam ta? Henk Jagersma e yama. Awor e punto ta, Ta bon pa nos sabi ta ken Hulanda ta manda Kòrsou. El a manda un ex PvdA ku un tempu tabata Tweede Kamer fractievoorzitter, e ta fractie medewerker, ku ta tin masha hopi funshonnan, pero akinan nan a interpelá ministernan pasobra nan ta tin toko den toko pasobra nan saka nan mes e Kamer van Koophandel. E regla ta konta p'e hulandes pasobra meneer Henk Jagersma Ta aktivamente ainda den un kompania di makelar ke la lanta, anto e tin komo enkargo Pa landspakket, konforme landspakket e 7.4, e bisa den ki direkshon duna su vishon kon Rif, Sakito i Colon mester ta desaroyá. Awor si e sabi kiko e ke bende, bo tin di komprondé ku e ta bai hink'é den su direkshon no. E ta pinta loke e ke bende pasobra e tin e klientela kaba. Pasobra el a gana prijs na 2012 e Vastgoed Award. E tabata den seguro Achmea. E ta den pensioenfonds ainda. Anto nos tin di sa ki rol e hecho ku e ta den negoshi neinan. Kiko nos ta eksigí di Hulanda ora e ta proponé un hende bin traha. Hulanda sa ke manera ki a siña un kos for nos politikonan di tin toko den toko. Ashley. Ruman Zita Jesus Leito a papia i a hiba un kampaña serio den su gobernashon pa vastgoedbedrijf bin establesé su mes na Kòrsou. Nan a hiba un un kampaña di informashon di kon importante un vastgoedbedrijf lo ta akinanan na Kòrsou. pa asina ei nan bin evaluá kiko nos propiedatnan ta, kiko nos edifisio, kuantu edifisio nos tin, kuantu kiko, kiko, kiko tur gobièrnu ta. Anto awor aki tur e kos ei, pasobra nos a, mi ta kòrda bon bon ku ta manera ta yera kon hopi hende a subi zita su kabes mustr'el ku e por bai bende e pais aki. Nan a traha un rònchi, dal un rònchi, bin bèk, anto nan a bini ku Henk Yagdó di hòmber pa bin ku e vastgoedbedrijf, anto pa kolmo Henk mes a disidí ku e ta lanta un makelaar aki na Kòrsou, mi pregunta ta si e tin un makelaar na Hulanda, anto si eseinan ta e kaso, nos komo pueblo di Kòrsou awor a bira tempu ku no por sigui tolerá e tipo di kosnan. Bo a mira ke kos ta bolbe bin bèk? Ke men Zita a sali for e gobièrnu ku un kos ku ta malu pa nos, anto ainda e kos malu ei, e e kanser ei ta persiguiendo nos pasobra nan a hinka e kos ei. Mi ta maginá mi no, Antico, ku e kos aki ya e tabata hinká kaba den e koho ku tur e Akuerdonan ta tur akuerdo ku nan a hinka den otro i a banda nan tur lokual ku Rhuggenaath a bai Hulanda bai papia kuchi kuchi ku mi sa mes Rutte. Rutte ku Rhuggenaath een pot nat. Despues Zita Jesus Leito mi tin ku gaña bo Zita mi tin ku bisa bo e bèrdat. Bo ta un desaster den gobernashon. No tin duda, un desaster di djariba te abou. I awor aki tur e e mal pispisnan ta sali afó for di bo mal gobernashon. Bo ta kere un hòmber manera Henk, yagdó di hòmber, por bin disidí kiko ta bai sosodé ku otro banda, ku nos stadion di ref, ku tur esakinan? Shonnan, A bira tempu si bosnan no kompront'é e asuntu aki, si bosnan no lanta riba, si bosnan no disidí ku e lugá aki ta di bosnan, pasobra ma ma kanta bosnan un par di dia pasá kaba ku tin hendenan ta kana kana papia aki riba nan ku ta kiko bo ta papia, sera bo boka Ashley, ta Hulanda ta doño di Kòrsou, kiko esei ta? Anto e ora mihó mi kuminsá prepará palu ku tur tipo di barí pa mi traha vlòt, pasobra ta un vlòt mi tin ku traha bai biba na kosta di Kòrsou pasobra mi no tin tera, no tin pais, pasobra e pais aki ta di Hulanda, Hulanda ta doño di Kòrsou. Bosnan ta di akuerdo ku Hulanda ta doño di Kòrsou? Si bosnan ta di akuerdo ku Hulanda ta doño di Kòrsou, anto e ora sigui drumi numa. Anto bosnan ta bai mira kon bosnan ñetunan lo bai husga bosnan. Nan lo, nan lo tin rabia ku nan tin bosnan sanger den nan vena. Es ta un bèrgwensa. Henk, yagdó di hòmber, bo no por yag nos Kòrsou. Bo no por. Bo no por kibra stadion di ref. Minister Cooper, Un yamada na bo fo'i djawoki. Saka fei kabes. No ta basha stadion di ref abou. I si ta bai konstruí algu òf desaroyá Stadion di Ref, e ta bai keda konstruí pa yunan di tera. I es mas, tur asuntu di turismo ku ta bai tuma lugá den djawoki padilanti, yunan di tera ke partisipashon aktivo den tur e desaroyo di turista aki na Kòrsou. Fone no ta bai tin turismo mas na Kòrsou. Sí, anto no ta lubida e punto clave nana no, cu ora pueblo rabia, anto tin hopi turista sali protesta nan, y ora e turismo ta muri paso un ta tin nada pa nan, nan tin nada di perde, ta esnan cu tin cos ca tene nan afo ta benya nan cu e cuenta presenta. Awor dicon nos ta trece e cos nana? Paso awor nos bay yuda bo compronde cu Hulanda pone un top gun. Loke Hulanda no a mira ta ku e Top Gun ei ta djaka. Ku e Top Gun ei awor ki nan Knops a zundra e periodistanan pasobra nan saka na kla su chanchuyanan ku el a hasi. Ey dal bai numa, mi tin AZ na telefon. Ok, tende, Shonan, di tur manera loke ku mi ke splika ta Anto Tico a mishi kuné un ratu ayera, anto mi ke kòrda bosnan ku ta 95% di e produktonan artesanal, laat mi bisa bo kiko ta un produkto artesanal, tur lokual ku ta traha di man di hende ku ta un kos ku ta ripití su mes hopi. Por ehèmpel, na Kòrsou nos tin un señora aleman ku a adoptá su mes na Kòrsou, el a stima Kòrsou asina tantu i el a disidí ku e ta krea un obra ku ta supuestamente, anto atrobe ku tur e kosnan strañonan, pasobra semper e muhé pretu mester tin un chanchan grandi, e muhé pretu mester tin un tete grandi, e muhé pretu mester tin un e mester tin clips den kabei, anto e mester tin un un lensu mará riba kabes pa nan mustra ku ta yu di Kòrsou. Nunka e yu di Kòrsou òf e muhé di Kòrsou no por ta un muhé elegante, bunita, nèchi, den bon bon bala manera nan ta yama nan. No, e mester tin chanchan grandi, tete grandi. Anto el a krea Chichi. Chichi ta un produkto di Kòrsou òf e ta un produkto di e señora aleman ki ku ta keda kreá na Kòrsou. Anto esaki ta un produkto artesanal. Anto e produkto aki ta un produkto turístiko pasobra e no ta traha pa hende di Kòrsou òf hende lokal kumpra, aunke ku hende di Kòrsou por kumpr'é, pero e ta traha netamente pa e hende ku ta bishitá Kòrsou kumpra algu netamente traha na Kòrsou. Pero mi tin ku bisa bo, 95% di e e merkansianan artesanal ku tin riba e teritorio di Kòrsou, tur ta material i produktonan di region. Di unda? Di Jamaica, di Haiti, di Santo Domingo, di Peru, di Ecuador, di Colombia, di Panama, ke men di di henter e region aki, nan tur a mira un buraku kon fei drumí nos ta, kon kon na soño e outoridatnan di Kòrsou ta. Nan ta bini ku tur nan merkansianan lo di nan tresele na Kòrsou i kisas algun di nan por hiba den nan kabes pa skibi riba e produkto ei Curaçao. Nan ta skibi riba e produkto ei Curaçao, pero e no a wòrdu traha na Kòrsou, e wòrdu traha na Jamaica, el a wòrdu traha na Peru, El a wòrdu traha na Haiti, pero tin Kòrsou riba dje skibí. E turista ta bini, e ta kumpra e produkto ei, anto e ta bai kuné keriendo ku ta un produkto di Kòrsou el a kumpra, pero ta Haiti. Pasobra si e bai Haiti e ta haña mesun kos, si e bai Peru e ta haña mesun kos, si e bai Panama e ta haña mesun kos. Pero e no ta bai e lugánan ei, p'esei e no sa. E ta bin Kòrsou komo un turista, komo un laiko, e ta mira e kos ku Kòrsou skibí riba dje, e ta bai bai broma na Merka unda ku ta, e ta broma ku el a kumpra e koki na Kòrsou, pero un hende ku sa ta bisa ai, un ko haitiano el a kumpra na Kòrsou. Ke men di ni esei nos no no ni esei nos ta e kredito p'e. Ta nifiká si 95% di e produktonan ei ta riba e teritorio di Kòrsou. Anto no tin hopi, ban bisa 5% di e produktonan ei ta produktonan kreá dor di nos yunan di tera, por ehèmpel manera un un Cheo Zimmerman, un mi ta mira un muchu muhé outista na na Wilhelminaplein ta pinta su kuadronan, mi ta mi ta adorá e mucha ei. Mi tin gana pa nos yunan di tera komprondé e asuntu i a lo ménos bai kumpra un kos sek e mucha muhé aki. Kumpra algu, kisas bo no ke kolog'é den bo kas. Kumpra un kos, regalá un hende, pero kumpra un kos seka dje. Sostené e hendenan humilde ku ta hasiendo nan esfuersonan sali nan kas tur dia para bou di un palu pa asina nan por wak si nan por gana 25 florin riba e dia ei. Abo ku tin e sèn den bo saku, kumpra un kos seka dje. Esei ta e intenshon di nos ku nos. Mi ta sigui riba e punto. Si 95% dje produktonan aki ta di region, esei ta nifiká ku kada dòler ku drenta Kòrsou via di nos barkunan di turista òf nos avionnan, kada dòler ku e turista kumpra na un produkto artesanal na Kòrsou, 95 sèn di e dòler ei ta bai region. Ke men di e 95 sèn ei, bo tin ku bo tin ku midié na ban bisa un tiki dje 95 sèn ei ta bai Colombia, Jamaica, Haiti, pero 5 sèn di e dòler ta keda Kòrsou. Anto e 5 sèn di e dòler ei ora e keda Kòrsou, e ta bai tambe den komo ta yama nan e otro e e artesania chines bo tin ku kòrda ku eseinan tambe ta riba Kòrsou anto si sine for dje 5 sèn e bo a misa 4 sèn ta keda pa nos akinan na Kòrsou. Esei ta e realidat di asuntu. Mi tin mas ku 30 aña ta mèldu nos outoridatnan riba e realidat aki. Nan no tin kunes. M'a sinta, m'a papia ku diputadonan. M'a papia, m'a papia ku diputadonan di kultura e tempu ei. M'a papia ku e tempu ya tabata tin, e tempu ya tabata tin Konseho Insular, e tempu ei tabatin Konseho Insular, m'a bai papia ku miembronan di Konseho Insular. Niun hende a skucha mi. Despues a bini e sistema moderno kinanan ku ta minister ku ku pasobra no tin diputado mas, ta minister ku parlamento tin. M'a papia ku parlamentarionan riba e asuntu aki. Niun hende no pone atenshon riba mi kòmbersashon. M'a bai papia ku minister, es mas, laga mi yama bo na bo nòmber, Minister Koeiman, bo ta un persona ku mi ta tin asina tantu idealnan den mi kabes pa bo. Mi ta pensa un yu di tera ku por fin el a haña un posishon kaminda ku e ta den un kaminda ku e por yuda. Minister Koeiman, bo a laga mi hopi desapuntá i m'a sinti manera ta kon ta posibel ku nos mes hendenan por ta asina kapas pa ta sin inkapas. M'a sinta splika un plan. M'a trese mi idea dilanti sinta na mesa papia nechi ku masha kashei pa despues nan kue tur mi idea anto bai traha un plan di un ko di un negoshi ku mi tin ku tende mi idea na radio komo propaganda. E tipo di kosnan aki mi no por komprondé dikon ta sosodé den e pais aki. Na mi sigui riba e asuntu di artesania. Artesania ta e medio ku tur pais den region ta tene nan mes na dje pasobra e ta un di e fuentenan mas importante. Si bosan ta haña, si bosan ta kere ku e barkunan di fruta venezolano tabata ta un tersera parti di nos ekonomia òf henter e proseso di e e. Henter e asuntu di nos relashon ku Venezuela, e echo ku nos a pèrdè henter e relashon ku Venezuela ta un tersera parti di nos nos entrada bruto di pais. E ora bo tin ku sali for dje punto di bista ku tur e paisnan den region aki ta bon konsiente kon importante nan artesania ta. Pasobra nan artesania ta trese un tersera parti te kasi un tersera i piko parti di entrada bruto pa nan nashon, pa nan pais. Anto nos ta preferá di entregá un tersera parti di nos entrada bruto di pais na region. Nos ta regalá nan e, pasobra e produktonan ta drenta Kòrsou i mi no sa, esei ta mi pregunta, nan ta paga impuesto pa e produktonan ku ta drenta Kòrsou aki? I nan ta paga impuesto, kiko ta e impuesto, kiko ta e impuesto pa e produktonan artesanal ku ta drentando Kòrsou? Pasobra mi ta mira ku nan ta drenta na bòshi, anto ta hopi, anto mi ta magina mi ke hendenan aki nan no tin niun tiki bèrgwensa, pasobra Kòrsou ta un buraku grandi den Karibe ku nos outoridatnan no sa kon importante e punto ki ta i p'esei mes nan ta laga e koki. P'esei no tin yunan di tera ta okupá nan mes ku produktonan artesanal. Niun no ta bai kòrta kalbas, niun no ta bai pinta kosnan chikitu, niun no pasobra e koe no, mi ta bai para den solo bende sinku dòler. Nan no a siña bo bon. Nan a laga bo pensa ku ta un trastorno i un kastigu e kos ta. Pero einanan bo ta bira finansieramente independiente. Einanan ku bo ta kuminsá bira hende ku ta pensa pa bo mes i ta analisá e realidat di kosnan i lo bo eksigí mas di bo derechinan. Pasobra kada bia ku bo ripará ku bo derechinan ta keda trapá, bo lo eksigí mas tantu di bo derechinan pasobra ta bo derechinan ta duna bo mas benefisio. Pero si bo ta kere ku un trabou artesanal ta un trabou di para den solo kansa kurpa bo no ta gana nada, bo ta bai mira wak kuantu hulandes tin negoshi na Megapir, wak kuantu hende djafó tur kolombiano, latinonan, tur latino i tur hulandes tin negoshinan na Megapir i riba henter e strook di otro banda ei bini riba riba brug. Ta tres o ta kuater, tres, dos, mi sa, masha tiki nan ta, yu di tera ku ta hinká mei mei di nan tur ei, ku tambe ta ganando plaka. Mi tin sigur ku nan ku ta ganando e sèn di artesania ei, nan a kumpra nan outo sin fiansa di banko, nan a traha nan kas sin fiansa di banko, awoki nan por kome den kua restaurant ku nan haña ta bon pasobra nan tin sèn den nan saku, enton abo ta keda pensa ku ta mendigonan ta, ku ta pa sinku dòler nan ta para einan. Awèl, bo sa kiko ta nifiká? Awor nan mi kont'é pa bo pa bo komprondé, pasobra por ta bo no a mira henter e asuntu, pero laga nos ban mir'é. 700 barku den seis luna, di òktober pa aprel, 700 barku. E 700 barkunan ei, laga nos konta pa tiki, pasobra e barkunan ta asina mega ku nan ta bini ku mas ku 3000 hende riba dje, pero laga nos konta pa tiki 2500 persona. Esei ta e barkunan mas chikitu ku ya awoki nan no ta ni krus mas den mundu. Eseinan bira manera barkunan privá ku hendenan ta kumpra kamber riba dje. Pero e barkunan grandinan ei ta 5000 hende tin riba nan. Ok, ban pone 3000 hende, ya ora nos ta rond e af nechi. 3000 bia 700. Abo kuminsá ku bo calculator pone, pasobra esaki ta keda grabá pa posteridat, anto ora bo por keda konta e sifra aki ketu bai. 700 bia 3000. Anto, Wanneer Oficina di Turismo aki na Kòrsou a saka un kalkulashon ku turistanan ta gasta di nuebe ora i meinta pa sinku ora dja tardi, nan ta gasta aproksimadamente 80 dòler riba Kòrsou. 80 dòler. E 80 dòler ei bo tin ku kont'é e ora ei. na 700 bia 3000. Ok, 700 bia 3000 ya mi a kuminsá konta kaba ku ta mas o ménos un un 21 mion, somewhere e bananan segun mi. E 21 mion pasaheronan ei ta gastando ta 21 òf ta òf ta 200 si 20 no 210 mi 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 no ta konté awor aki pero konté bo ta mira konta e sifra di 3000 bia 700 bia 880 ora bo ta konta kuantu plaka ta keda tresé pa motibu di e kruseronan riba e isla. Esei apart di tur lokual ku nan ta paga pa mara e barku, eseinan no ta konta den e sèn aki. Esaki ta e sèn ku e turistanan ta trese i laga tras riba e isla den seis luna. E miyonesnan ei bo tin ku saka un por shento so di dje. Ami no ta konta hopi, mi no ta mi ta hasi koi sinbèrgwensa. Mi ta pensa un por shento so di dje ta bai na e produktonan artesanal aki na Kòrsou. Laga nos bisa si e kos a sali 200 miyon, 1% ta bira segun mi, segun mi, no, ta 20 miyon, 200 miyon, 1% ta 20 miyon, un kos asina ei. Ban pone 20 miyon dòler ta keda hinká den Kòrsou den seis luna na produktonan artesanal. Anto e 20 miyon dòler ei kual ku ta representá mas o ménos un 35 miyon florin, e 35 miyon florin ei, 95 por shento di dje ta bai region. Anto 5% di dje ta keda na Kòrsou. E 5% ei ta bai pa e tiki hendenan ku ta bezig ta hasiendo artesania na Kòrsou. Eseinan mes ta sufisiente sèn, 5%, pa nan kumpra nan outo ku nan kas sin fiansa di banko. Splika mi, bo no a saka bo sòm ainda? Bo no ta komprondé ku nan no ke pa bo partisipá den turismo na Kòrsou? Pasobra turismo ta esun ku ta bai hasi bo finansieramente independiente. Pasobra turismo lo keda bin Kòrsou pa semper. Pa semper Kòrsou lo tin turismo riba dje. I pa semper nan lo keda gana sèn riba bo kustia i riba bo interesnan. Ki dia bo ta komprondé e asuntu aki? M'a splik'é tur kaminda. M'a kana drenta den tur ofisina di gobièrnu. M'a splika tur hende. Nan a kue tur mi ideanan, traha otro kos ku nan. Pero e kos mes ku mester a sosodé, krea artesanonan lokal. Traha un strook di artesanonan lokal so. Esnan di region, duna nan un sentro di artesania regional unda ku bo ke, den Skalo, den Saliña, unda ku bo ke. Si bo ke saka nan si bo ke pone nan den stad, duna nan un ko den Pietermaai, un kaminda somewhere na Roxy, habri un sentro di artesania regional, laga nan tur bai hinka nan Rotzooi na ideanan, ami ta yama nan rotzooi, pasobra kon ei no ta mi obranan, no ta mi kosnan, nan ta rotzooi. E kon ei pone nan tur apart, anto krea artesanonan lokal ku si ta sòru pa e 35 miyon florin ei keda riba teritorio di Kòrsou pa nos por kumpra den nos tiendanan, traha nos mes kasnan, kumpra nos mes outonan. Sin fiansa di niun banko. Awor ki si mi ta papiando fuerte riba e asuntu aki, pasobra e bankonan aki nan no tin niun tiki misericordia ku bo. Den covid, den lockdown, nan por a sali bisa bo ku nan a gana 55 miyon. Den un kaminda ku niun hende ta tin sèn pa gasta, tòg nan a gana 55 miyon. Anto ora bo por bisa mi ku hendenan aki tin kurason pa nos di tera? Nan ke pa bo keda drumí, nan ke pa bo keda zombisá, nan ke pa bo keda bisa miñó Hulanda bin tuma e koki over, pasobra ta mas benefisio pa nan. Ta bon punto. Laga mi drenta e ora riba un par di comentario, no? Un par di comentario. Sí, e komentario aki ku a preokupá mi pasobra Hecho Jason Josefa e ta bisa, Grita kuantu bosnan ke, no ta bai kambia nèt nèt nada, tur nos ministran ta kobarde, nos tur ta grita grita grita, ora makamba nan babi tur hende ta boka será lekemente. Ba hecho laga mi bisa bo koe, nos por nos aki por hasi un otro kos, pasobra bo komentario ta bisa eigenlijk e reportahe investigativo ku nos ta hasi pa deskubrí loke ta sosodiendo tras di nos lomba skondí. Bo ta bisando nos eigenlijk keda ketu, keda ketu laga nan kue otro banda den nan poder, keda ketu laga nan basha stadion di Refobou, keda ketu laga nan sigui hinka miyones den mangrove pasobra te ainda nan no a limpi'e. Keda ketu laga nan hasi di ref te ku Zakito loke nan ke ke lugá ku finalmente ta Makamba ta biba den otro banda, Makamba ta biba na sero di otro banda, Makamba ta biba na Makamba nan nobo no, no Makamba nan bieu, Makamba nan nobo ta biba na Mundo Nobo ku nan ta kumprando lugá, Makamba nan biba na Jaro, Makamba nan sigui ku e saliña etcetera. Esei bo ta bisando mi? Paso e comentario di bo e no ta e ta e ta bisa nada paso e hecho cu nos ta remarca e cos ta paso nos ta sacando na cla ante programa aki ta den reino ta p'esei nos ta suspira na hulandes ta p'esei nos ta parkere cerca vertegenwoordiger van Nederland tambe pasobra segun nan ta nos ta nos politiconan so ta corupto. Ku nan tin toko den toko. Ta kon bin Henk Jagersma por a yega anto e tin toko den toko na Hulanda ku na Kòrsou kaba. Anto e ta den un proyekto ku Hulanda bisa ku e tin di wèrk uit den un direkshon pa duna Kòrsou su ekonomia un oportunidat. E tin kande den su kaminda pasobra kon bo ta kere ta bai desaroy'é. Awor si bo ke nos keda ketu ta masha fásil. Nos ta traha e programa aki pa konta Quentin Nancy. Anto laga pasa loke ta pasa pasobra ta p'esei un kantidat ku no ke hasi nada òf no por hasi nada òf desesperá a dal nan mester a tuma sierto desishonnan pa bai laga nan pais ku doló na nan kurason bai biba otro kaminda, entre otro na Hulanda. Anto yori, no, nos si ta sigui, nos a sigui investigá. Anto otro siman, otro siman lo por tende mas pasobra e tema aki ta un tema interesante paso e bloke di Hulanda ku e djakanan di Hulanda ku tambe tin nan mafiosonan rondó di nan ku ke logra nan kosnan na Kòrsou. Nan negoshi pasobra Hulanda no ta interesante mas. Pasobra si Jagersma a traha bon trabou na Hulanda den e sektor di vastgoed, un tel a logra ku awe mayoria di hoben ku kaba universidat no por kumpra un kas den sentronan manera Amsterdam, Den Haag, eseinan. Pasobra den e desaroyo di vastgoed nan a permití hende djafó drenta, kumpra, saka e yu di tera afó. Ta esei e ta bin hasi ki nan ta siti preguntanan ku nos hasi. Anto fe unda e ta saka sèn pa hasi kampaña. Anto ora e hasi kampaña e tin di konvensé e otro bloke ku ta e bloke di CPA ku tambe tin konsultanan ku ta kobra ocho shen eldo pa pa ora. Unu te dos. No, e di dos ta kobra 400. Tin di konvensé nan pasobra nan tambe ke tereno. Nan tambe ta lucha, nan tambe ta pèrdè. Permití e minister drenta i pidi sierto fabornan finansiero ku nan ta arma komo nan proyekto, pero ta proyekto di e minister. Pa e minister no pasa via di parlamento pasobra e presupuesto ta será kaba. Pero tin mas, tin korènda na e banda. Nan ofresé korènda tambe pa firma. Korènda di, ami sin ta firma di e chanchuyo ei. Ta bèrdat ku nan ofresé korènda pa firma? Pero tin mas interes. Di esnan ku ke kue Parke Lucha pa Libertat. Dòkter Anders Lionel Young a por konta bo kon eager, golos nan ta pa wak si por kita e tereno ei for di esnan ku ta enanan free binti pico aña pasá sin niun sosten di gobièrnu. Pero tin mas grupo, tin e grupo di Cooper. Tin e grupo di Cooper ku segun e ante planoloog ku Marcita ayera a bisa bon kla ku konstrukshon di Costa Nobo no ta garantia pa adelanto. Kiko di e konstrukshonnan otro ku bo por drecha? Pone nan na servishi. Anto otro siman nos lo bai papia ariba definishon. Kiko ta tarea di kada hende pa nos komprondé si nan ta kambiando ophetivonan di organisashonnan vital. Kiko ta tarea di CPA? Kiko ta tarea di FKP? Kiko ta tarea di gobièrnu na sosiale zaken pa ku hende, pa vivienda? Nilva Nicolas ta bisa kurason, Tico e kos aki no ta holi bon. Nos ta sinta manera di zombi laga kos sosodré tras nos lomba i den nos kara. Ta p'esei nos un ta grita nos ta grita, nos ta avisá i nos ta spièrta. Anto ora bo spièrta un hende, nan ta bisa een gewaarschuwd man, man telt voor twee, een gewaarschuwd vrouw telt voor honderd. Nos ta spièrtando habitantenan di Kòrsou, nos ta spièrtando siudadanonan patriótiko di Kòrsou pa puntra nan si ta esei nan manda e gobièrnu ku di ke ta bai traha pa pueblo p'e hasi. Esta drenta wak ki oportunidat tin pa nan i nan amigunan òf e mester ta ta ki oportunidat tin pa basha fundeshinan ku ta permití nos komunidat move stap pa stap pa un futuro mas sigur. Asta esei nos ta analisá. Kiko ta tarea dje parlamentario? Kiko ta tarea dje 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 polítiko? Keda spiertá ku ki ora ku Minister Cooper sali bisa algu ku ekonomia ta manda, Minister Martina tambe hasi meskos. Ekonomia ta manda, ekonomia ta manda. Ekonomia manda kiko? Bosnan tabata sa tòg ku Sandals ta bin, bosnan tabata sa ku Corendon ta bini, òf bosnan regla mesora pa nan trahadónan si bin for djafó. Ku ni e trahadónan E trabounan ku trahadónan lokal mester hasi, bosnan un regl'é bon, bosnan un train e hendenan, bosnan un zòrg pa monitoriá si ta hasi koi chambon ku nan. I mester ta hasi koi chambon ku nan, pasobra e trahadónan di Corena a kore bai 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 Sandals. Di un por paga mas ku minimumloon. Sandals a duna 10,50. Si por! Si hende ta traha i presta pa bo gana bon sèn, e tambe tin derecho di tin un porvenir sigur. Ke desir di bo ta yama esei grita? Nos esaki ta spièrta nos konsenshi ta bisa nos ku nos un por keda ketu pasobra si nos keda ketu nos ta bira medeplichtig. Esun ku bisa mi grita numa bo ta medeplichtig kiko abo ta hasiendo? Kiko abo ta hasiendo? Digo, esei na nos ta yama bombanan, bombanan. Anto esei nos tin kuminsá yama nan na nòmber. Tur ku ta menshoná ku mihó tun Hulanda tuma over ta bomba. Nos tin ku yama nan na nòmber. Sali for di Reino pa kaba e ora ei. Nan no ke laga nos bai. Anto mihó Anto e mihó, laga nos sali p'e dje Reino ki bèrdat, pasobra mi ta kansá di abusu. Di bèrdat mi ta hopi kansá di abusu i falta di rèspèt. Nan a falta nos rèspèt tur manera. Bosnan mes ta keda yora tur dia ku Miguel Pourier Pader Dui, Kiko, bosnan mes ta yora ku Etienne Eis a skibi un buki di Kiko. Bosnan tur a mira dekadanan di maltrato, anto bosnan ke sigui bou dje saya. Anto esunnan ku bisa ku nan ke ta riba nan mes, bai riba bo mes numa. Awel laga mi splika bo, bombanan Awor bosnan a kan, m'a kansa di bosnan. Bosnan keda grita kuantu ku bosnan ke pa nos buska nos independensia. E ora yega. Shownan, esnan ku si ta kere ku e lugá aki mester ta independiente, hisa man i bisa si! Hisa man i bisa ami! Pasobra ami ke ta independiente. M'a keda ketu hopi tempu. Dikon? Paso mi ta mira ku yen hende ta manera mi no sa ken ta ken. Nan ta bisa bo un kos, pero nan ta hasi otro. Nan ta bisa bo un kos, nan ta hasi otro. Anto m'a keda opservá e asuntu. Pero awor aki, laga mi splika bo dikon mi ta bisa bo. Paso Manuel Piar a drenta Panteon Nashonal. I Manuel Piar tabata un yu di Kòrsou ku a kere den Kòrsou independiente. I si e ta den Panteon. Anto ku su restunan, ku su pensamentunan, tur kos tabata pa e pais aki un dia ta independiente. I si nan a manipulá Dòktor da Costa Gomez p'e skibi un statüt kaminda ku den nos statüt ainda nos ta mará n'e kadenanan di Hulanda ei, anto mi ta kere ku a bira tempu pa kambia nos statüt tambe pa saka tur e mal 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 e kosnan straño ku tin den e statüt ei ku ta gewoon kontradikshon di lokual ku si mi pensa òf skucha òf lesa lokual ku dòktor ta bisa anto lokual ku dòktor a skibi den su statüt tin un kontraversia masha grandi mes den dje. Anto einana mi tin sierto dudanan. Anto mi tin tres pregunta ora. Si dòktor tabata ta fòrsá pa skibi asina ei, òf si el a skibié di su mes kurason asina ei, òf simplemente e taba e no tabatin e no tabatin choice. Ki mende tabata un hende sin desishon. I mi ta kere. So dòktor tabata un hòmber firme, echo i derecho. Ke mende e statüt ei mi tin duda riba dje. Anto es mas, a bira tempu awo pa nos kuminsá ban debatí awo kiko ta e benefisionan di Kòrsou independiente i kiko ta e desventahanan di Kòrsou independiente. Laga nos pone tur e kosnan aki riba mesa, anto ban hiba un debate nashonal riba e asuntu aki pa tur hende su wowonan habri awo for once and for all, stòp di gaña, skonde tras di kortina, papia, tira piedra, skonde man, papia kuenti nos ginanan ta bochinchero nos ta ta bomboshi nos ta gusta ta bosnan gusta bamboshi bosnan ta skonde tras di kortina hasi kos anto yama tur hende na telefòn bisa nan no duna tal hende trabou no duna tal hende kiko kita tal kos fe tal hende hasi kiko bosnan ta e bombanan Nto awor mester kuminsá yama bosnan na nòmber. Sí, anto un punto importante, Ashley. Uh, nan kier sa, Henky, Henky, bo kier sa ku hende no sa, ata kiki nan manda pa mi, ata bo number telefòn aki. Jagersma Real Estate 06 50683 172. Awor mi ta deseele tur klase di éksito, mi no tin problema ku bo tin un real estate. Mi problema ta kon abo den representashon di Hulanda riba un enkargo di Hulanda ku bo a kita for di gobièrnu hulandes na desèmber 2021 pa bo tuma e enkargo na 2022 pa bin traha riba e uitvoeringsagenda plan E landspakket E 7.4 ei. Kon abo por tin mas negoshi? Unda e conflict of interest ta? Bo tin negoshi na Hulanda, bo ta den real estate na Hulanda, bo ta den asosiashon na Hulanda, bo ta den pensioenfonds na Hulanda. Dikon? Kon por ta? Anto bo tin bo makelaar ke si di naturalmente bo ke basha stadion di refa bo pa bo haña koe bende no. Pasobra lo bo tin un serie di kandidatonan, di arkitektonan ku bo ta representá ku ta e otro ku abo komo front ke pa bo bin ku un par di diseño ku nan ta willing pa bende aya na Hulanda. Anto djis imaginá bo no ku den e benta neinanan, den e sumanan dje prijsnan dje kas neinanan, meneer Jagersma por gana si ta un apartment e bende 50.000 euro. Si ta doshen e bende, konta ta kuantu sèn. Ta kon por ta posibel ku nos ta permití Hulanda pone un hòmber bin hasi un trabou, tin un otro negoshi, ora nos kasi tumba gobièrnu anterior pasó e hendenan no a saka nan nòmber for e Kámara di Komèrsio. Dikon di tili si di tala no? Anto kon unda Jagersman ta saka plaka? Anto ta bo ta e hòmber, ya, Jagersma, mi ta garantisá bo ku Cooper ta e promé ku ta bringa ku bo. Despues CPA ta bringa ku bo. Pasobra tin mas interes meskos ku bo interes. Ta kon tin tantu hende ta hunga front den un forma miserabel asina nan pa kue nos kos? Anto ku e plaka meskos ku a gaña den GMN, ku te awe nos no sa kuantu mion e kampaña. Pasobra si ta e úniko kos ku Minister Dorothy Janga no a bisa. Kuantu miyon òf 500.000, 600.000, 700.000 e kampaña publisitario di GMN a sali pa tira santu den nos wowo? Pasobra awor a gasta esei. Awor e awa ta mas putrí ku nunka. Ainda e pipanan no a yega. Anto ora e pipanan wòrdu konektá ku pone e pòmpnan nobo. Ke bai Klein Hofje, Klein Hofje bo hende ta bash'é na laman. Ketu ketu pa ño hende sa. Pero nos hende ku ta bisando nos ku Klein Hofje no por handle e kos ei. Ke si bo mester 36 mil, 36 miyon mas pa Klein Hofje. Anto ora bo tende nos ministernan ta bai afó, promé nan di nan ke bai pa 300 miyon, despues nan di 500 miyon, 800 miyon, 900 miyon. Saka bo som ta kiko ta e wega. Bo ta tende nada mas di covid. Ama bisa bo san dia ma biaha den e dia promé den un 45 minuut ADC a kue 60 mil florin den un ora di e shete oranan ku nan ta dintra riba e dianan. Tur kos un por ta sen. Ki ora ta e bienestar di e pueblo? P'e ta un pueblo salú, p'e ta un pueblo ku tin bon vivienda, p'e ta un pueblo ku ta partisipá den su komunidat, p'e ta un pueblo ku tin un fair opportunity, oportunidat hustu pa den e desaroyo ku ta usa su plaka, e tambe por partisipá manera Ashley a bisa. Ashley. Korekto, korek, netamente esei mi kier a bisa Tico, ku si nos ta invertí pa años kaba ku nos mes sènnan den tur invershonistanan ka bin Kòrsou, ku tur e mandatarionan ku nan boka yen tabata papia di invershonista, invershonista, pero kada bia ku un invershonista bin Kòrsou ta nos ta tin ku paga pa su invershonnan. Anto o nos tin ku paga pa su golf course, nos tin ku paga pa su edifisio, nos tin ku paga pa su brug, nos tin ku paga pa tur lokual ku e ke konstruí den nos pais. Anto despues nos no tin niun partisipashon den lokual ku e ta saka benefisio for di dje. Mi pregunta ta, Si awor aki den kualke kampaña elektoral nobo ku bini awor aki, si kualke mandatario tuma sèn for di kualke un dje invershonistanan hopi plaka milionarionan ei, nan ta bai será? Nan tambe ta kai será òf no tin kaimenti será mas pa niun mandatario ku tuma sèn for di invershonistanan ku ke bin tuma nos teritorio? Eseinan ta mi preguntanan. Awor, basá riba e realidat ei, nos por papia di anto ma kabi bisa bo, si riba e asuntu di barkunan krusero ei so, mi ta papiando riba e parti artesanal, m'a papia riba un un miniestura, m'a papia 1% di e totalidat. M'a bisa bo ku 1% ta representá 35 miyon florin den kayanan di Punda Otrobanda. Bisa mi si un hende por bisa bo tuma bo independensia numa, bai fe djakinanan pasobra bo ta papia yen ku e kèns. Un no ta mas mihó tuma tuma mi independensia e ora ei? Un ta mas mihó tuma mi independensia paso esei lo ta esei lo ta kuminí mi mas? Esei lo a kuminí mi mas tòg? Pasobra ta imposibel bo por haña ku mi tin asina tantu entrada ta bini riba mi pais, anto tòg mi no por haña niun benefisio di e entradanan ei, pasobra tur kos ta bai pa otro hendenan ku ta establesé kinanan ku mi mes a paga ku mi sèn pa e por ta den su comfort zone pa gana plaka ku ami tin ku gana. Ki kontroversia, ki ki lokura esaki ta? Anto mi tin ku keda soportá e abuso ki? Sí, laga nos para ketu riba Gino Martis. Gino Martis ta pone otro un punto importante. Gino ta bisa e kos ku a pasa e dianan aki, no ta ayera so, produkto kaduká. Te ainda ningun parlamentario, te ainda ningun ministerio un skibi un maneho kaminda ta sera e buraku di manera ku e hendenan ku ta den e negoshi akinanan, e hendenan ku ta pro bisti tapa boka, no? Bisti tapa boka, tapa boka ku ta sirbi, no? Pa bo bin kumpra kos e kanan ta bende bo kos ku falta di rèspèt, kosnan kaduká, pasobra nan ta kumpr'é barata, pasobra nan sa ke ta bai kaduká. Anto e punto ta, nos mester di ta bin ku un limpiesa kompleto, ta un sèt di hende habusador ta den negoshinan ku ta kousa daño na nos salú poko poko, anto ku ta get away ku murder. Pasobra Korekto. ta mil florin di but nan ta haña, nan ta hari Cornelis. Bo ta kòrda kuantu hende a bira malu ku stoma, niun hende no tabata sa kiko ta e problema, te despues nan a biña sa ku señor Gois ta bende karni bieu, anto awor el a pidi despensa, ata otronan a starta yabando nan ken tambe ta bende karni bieu, tabata tin bendement di karni bieu pa años riba e lugá aki, niun hende no a bisa nada. Awor ku haña sa atrobe, nan a bolbe kuminsá atrobe ku karni bieu. Ta kiko esaki ta? Ki menta ki tipo di robòt nos ta? Shonnan, No, pero dor wak un ku ratu, wak un ratu. Tin un hende a manda mi Sí. un app, e ta bisa, e ta bisa Sí. su nòmber, mi ta bisa su nòmber, e ta bisa, mi ta bibando na Groningen. Ma ku mi Aha. kurason i alma, mi ta na Kòrsou tur santu dia. Awe mi ta awa na wowo. Ora mi skucha Ashley papia pasó ègt hopi hopi kos tristu mes ta pasando. Si e tin mag tin aña bo number telefòn, si bo na mi oke mi ta wand'é. Dia mi bin Kòrsou lo mi aserká tantu Tico i Ashley pa mi por papia laga mi wak ta mi deseonan pero ta un bèrdat nos mes hendenan ta mata nos mes serio mi ta manda si mi por manda pa Ashley p'e wak ke ke siña nos mes muchanan pa mañan nos por tin lugá pa nos muchanan tin perspektiva. Nos hendenan ku ke si esnan ku ta bisa nos grita no, ami mi mi orea no, mi tin problema komo kera mi ta papia den e e televishon, awe mi por a konektá mi mic, anto mi tin di papia mas duru pasobra e sonido di tele di kos i nana mi kasá ta reklamá mi hopi bia tambe ku mi ta papia duru, pero ta e úniko forma pa mi garantisá ku e ta yega e pitch ku mi mester. Mi no ta grita, mi ta bisando e bèrdat si, laga mi splika boso un kos. Poko poko, ami tin setenta aña, ta nifiká poko poko e hulandes a hiba un strategia makro kaminda e ta sigui ehèmpel di polítikonan na Kòrsou ku nos komo votadó, esnan ku a vota, pasobra mi ta vota, a vota Ku nan tin toko den toko, awor nos a manera sapateá riba toko den toko. Tin tin toko den toko, trei toko. Tin ta tras di negoshinan di hotel nobo ku ta den konstrukshon, pasobra ta nan a duna nan tereno. Korekto. Tin ku e hulandes ta siguiendo mesun formula, pero nos ta poniendo pa meneer Jagersma komprondé, Henkie, Bo kier sa nos ta in de kens, meneer Jagersma. U denkt zeker dat u met geld de lokale pers kan omkopen en de mensen op Curaçao kunt brainwashen opdat zij denken dat wat jij denkt, omdat het in jouw interesse is voor je toko's in de toko's, je makelaarbedrijf, om Rifstadion, waar wij trots op zijn dat we Feyenoord 4-0 hebben verslagen. Dat willen jullie ook Ah, niet wel, meer. Dus jullie zien niet in de mogelijkheid en mogelijkheden die dit stuk land biedt. In plaats van mogelijkheden te creëren, win-win situaties te creëren, wil iedereen dat stuk grond. CPA wil het. Die zal in gevecht gaan met u, meneer Jagersma. Want als u geen jakenikker wordt van hun, vechten ze tegen u. Want men is al begonnen met een campagne en de lokale matutino, lokale pers. Informatie wordt nu naar buiten gestuurd. Ik heb alle informatie over u, meneer Jagersma. Hoe denkt u dat ik dat heb? Gelooft u niet dat de Nederlandse vertegenwoordiger in Curaçao, daarom doe ik het in Nederland, deze video niet toegestuurd krijgt en de ministers? Dat ze weten dat u bezig bent met een toko in de toko en dat u bedrijven hebt en dat u nog steeds staat ingeschreven als CEO in Nederland. Als dat niet zo is, kom ons dat vertellen. We nodigen u uit om in gesprek te gaan met ons. We willen meer weten van uw flexibiliteit, van uw, uw, uw manier van werken. En je Wat wilt u vastgoedbedrijf. betekenen voor Curaçao? En welke rol wilt u daarin spelen op financieel gebied? Wilt u Curaçao ontwikkelen om geld te verdienen en in eigen zaak en die van uw vrienden te stoppen? Dan bent u niet, voor, niet anders dan de andere ministers die we reeds gehad hebben. Maar denk eraan, er zijn meer groepen die hetzelfde willen. Lokale groepen. En eigenlijk zijn het verscholen Organisatie met doelstellingen die niet in landsbelang is. Mafia praktijken. Sal bai numa. Mafia Hulandes, mafia Hulandes y mafia local. Tende, Mohamed Ali tabata den stadion. No, no bij Feyenoord a perde 4 nada. Mohamed Ali tabata den stadion. Pele a drenta den stadion. Um, ta tin peleanan mas internacional den e stadion ei. Ta tin weganan internacional den e stadion ei. Um, m'a lanta mucha mira Willie Peters ku Rafi Josefa ku Antonio Keller. Bosnan ta kere ku bosnan por laga e historianan ei gewoon disparsé manera bosnan kier a laga Piar su historia disparsé? E kos ei no ta bai sosodé nunka mas riba e lugá aki. Mi ta bisa bosnan asin'aki, mi no ta un polítiko. Mi no ta un aktivista di nun dje konan. Mi ta un artista. Pero mi arte i mi palabra, mi bos, lo bosnan keda tendé te dia ku mi no ta riba e tera aki mas. Pasó mi lo no tolerá bosnan keda abusá di mi komunidat asin'aki konstantemente. Mi ta traha duru pa mi forma hendenan na nan mente pa nan por ta liber. Pasobra lo mi no deskansá mientrastantu mi no logra haña algun hende liber na nan mente. Pasobra e struktura ku bosnan a traha pa bosnan koutivá e hendenan mentalmente, pa nan keda zombisá, pa bosnan keda reina riba e pais, te ku bosnan tin ku nan ta bisa bo ku ta abo ta doño dje lugá aki? Awel, laga mi splika bo. Bosnan tin ku bin. Anto nan a traha plan, mane bo di, Tico? Nan a traha plan di kuarenta ku sinkuenta aña, hè? Nan ke men di tur e revolushonarionan, e rebeldenan ku ta papia hopi, ta yega un dia ku nan ta muri. Anto ora nan muri, e ora ei, pasobra mi tin ku kòrda mi mi ruman muhé, mi amiga grandi, Joyceline Clemencia, Bo sa kuantu kos mi amiga mester a pasa den pasobra su boka tabata grandi? Bo sa kuantu di na kuantu Joyceline Clemencia ta tin na Kòrsou akinan? Bo san sa kuantu sakrifisio Setright mester a hasi pa e yega kaminda el a yega riba su mes pasobra e no a pidi niun hende nada nunka? Pasobra e su talento tabata ta extraordinario, un cos cu no tin dos riba e mundo aki mas. Anto p'esey mes bosnan ke cera boca di hende cu tin boca habri. Mi boca lo no cera, pasobra mi tin cu libera mentalidad di e hendenan cu bosnan a tene cautivo pa hopi aña, pa asina nos por realmente desea pa e pais aki ta un dia liber. Mi tin gana di mira mi ñetunan cana riba Corsou independiente, anto sin korupshon, sin ladronnan i malbadonan ku a sa ta asotá nos pais, piratanan ka kana riba e pais aki hopi aña kita nos kosnan fei nos, keda sin duna nos derechi riba nos kosnan ku nos tin derechi riba dje. Ma tende un politiko papia kuenti, bo tin derechi riba pan riba mesa, dak riba bo kabes, semper riba pia, nunka riba rudia. Mira ki, ruman, m'a mira bosnan kai na rudia, kore lastra boka lenga riba suela, pasobra bosnan ta papia un kos, hasi otro. M'a mira bosnan kai será pa bosnan boka, m'a mira bosnan kai será pa bosnan gañamentunan. Anto ainda bosnan ke bin konta mi kuentanan straño? Mi ta kere ku ya Henky, Henky a drenta den un, Henky bo mester a bini Kòrsou sinkuenta aña pasá, por ta lo bo por a bende otra banda. Pero awor aki mi tin sigur ku lo bo no bende ni un milimeter di otra banda pa niun hulandes bin biba akinan. Esei ta garantisá, Henky, yagdó di hòmber. Sí, anto laga laga mi M'a traha e video aki awe meinta. Laga mi wak mustra bo sa no. Ta dikon nan ta bai trae otro banda, wak e. Antico, sorry, mi tin cu bai, pero mi tin cu corda bo si. Nos tin e hamburger awe nochi na Plaza Piar. Sí, wak dame rato. Dame, dame busca esey. E mustra nan kico tin awe nochi. Unda ta, unda ta, unda ta? So mi ta tine, bo ta para nos ta tine aki den. Sí. Mi buske, mi buske. Atel aki. Até Eso. Hey, ante koi e ta di pan, ku pan será, di toast, ante e hamburger ta mes grandi ku e pan, ante e reto ta pa bo kaba e hamburger bo so. Esei ta e reto. Mi ta wara bosnan awe nochi di shete or pa dies or na Plaza Piar pa bosnan bini bin disfrutá di un ambiente estupendo. Nos ta hasiel simplemente pa bosnan. Nos ke pa bosnan komprondé ku sin sèn bo por hasi kos. Sin sèn bo por hasi kos tòg. Pasobra hendenan aki, nan ku nan plaka, nan ke saka bo fei bo lugá pa nan bin gana mas plaka. Pero sin sèn bo por ta den bo lugá, anto bo ta biba manera un rei. Esei ta e realidat. Shonnan, awe nochi, shetor, na Plaza Piar, mi ta wara bosnan pa bosnan bin gosa di un excelente y exquisito hamburguesa local. Éxito! Danki ku bo ta tei. Pero ya, esnan ku ta kere ta grita, nos ta grita. Nos ta spiertando hende awor. Ta keda den hende ki akshon e mes ke tuma. Anto si e ta laga nan hasi e kon kuné, ya esei ta keda na dje. Permití mi duna un canto na otro banda Oda na lombrishi mi mama y mi tata Na otro banda Permití mi menshoná Colon ku Domi Na otro banda No, mi no ta lubida Cortijn Na otro banda Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular Ur caminda historia lanta Na otro banda Na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Cura di Baca Na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Wanshon Lencha bira Nandi Seri Meneer a bira Trapsteek Seri Thomas Henricus ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientia Stay Ai si Canta, canta. Canta cu mi. Cana otro banda, mi fio. Cana aria. Cana. Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Havarors, ta Elleboogstraat, Anchi Ricky Keizer, Abira IJzerstraat, Anchi Augusto Roya, ta Mordenaarstraat, si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, ai si, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincon Bellaco, Anchi Caracas, Esquina Casablanco, Naskini Macatea. Sí, esei ta un en memoria di mi amigo Seth Wright. Esei ta pa boso sa, nos a bin ku un par di kanshon nobo, pero mi ta bai hasi esaki, mi ta bai pasa tur e hanchinan di kual Seth a pasa, mi ta bai firma saka potret pa nos hasié manera e kanshon akinan ta. Anto mi ta pone di haña kos di e tempu ayá pa wak si no bo wak pasado, presente, anto spera ku e futuro no ta kai den man di hulandesnan. Paso fecha seis 34 ku tur e gobernadornan riba nos isla, nunka nos isla no ta ta próspero. Semper e gobernadornan mes a reklamá, nan a reklamá ku ku nan no ta taña e esènan sufisiente. Loke si hasi a usa Kòrsou komo trampolin. Den momentonan klave ku e nos haf pone susha ku Shell ku ta konosí pa sushadó di medio ambiente tur kaminda ku el a traha daña nos playanan Santo Blanco den bati paña no pasobra nos a laga makamanan disidí ta kiko ta nos ekonomia no kiko ta e kos ku ta kumbiní nan pa nan definí komo nos ekonomia pa nan usa Kòrsou komo plataforma pa gana mas plaka. Sin ku nos ta hasi. No lubidá ku dia refineria Shell a bai danki Dios ta tin hende ku stima e pais akinan pasobra nan di pasa awa salu den dje den tur e instalashonnan di manera ku niun hende por hasi uso di dje. Asina mierda nan ta. Ke desidishonnan nos tin kosnan ku nos tin di investigá di nos pasado. Anto e konosmentu di e pasado ei ta permití nos pasobra ántes ta gruponan sekreto tabata get together haña e material kambia ku otro. Awor si un hende bisa mi ora nos haña kosnan ku ta mustra bagamunderia formal ariba nivel di planifikashon kaminda nos teritorio tin di ber kuné, kaminda pueblo di Kòrsou lo sufri pasobra lo disidí un kantidat di kos ku lo nifiká un kantidat di miónes mas ku Hulanda lo fia ku finalmente ta nos nietonan tin di paga sin ku nan tin perspektiva pa gana sèn pa yuda den pagamentu di esaki. I kòrda Hemingway di nan ta militarisando e área aki. Ki no di tin? Nos ta independista. Nos ta para pa introdusí e palabra den nos vokabulario, pasobra ami semper a move komo independiente. Esei a pone ku nunka mi vota pasobra mi no ta skohe pa e malbadonan ku manera aki. Aki den nan tin mihó, pero si e totalidat no ta permití un vishon di mas di dies aña pa nos por avansá, anto e kita bal la pena no vota pasobra si nan ta den oposishon nan por hasi hopi kos tòg. Enton e pregunta klave ku abo tin di hasi ta, unda abo ta pará? Bo tin miedu di hende? Bo tin miedu di sali? Bo tin miedu di haña sa e bèrdat i kompartié? Pasobra e por nifiká algu ku ta perhudiká abo, no? Ora bo sabi ku un tienda ta bende kos kontaminá, abo tin e kurashi pa bisa, Ami no ta kumpra nada mas asina. Òf bai para ku un bòrchi manera mi amigu Jonathan. Su so a drenta Punda tempu di Covid, nan sera Punda foi Ararat te abou. Abo tin e kurashi, abo ta bisa, No, mester tin hopi hende. No, e manifestashon no ta eksitoso pasobra no ta tin hopi hende. No, kada soldá ta soldá. I ta ora pa abo sali bringa bo batayanan tambe, anto lo bo haña respaldo di mas. E desishonnan danki. Deseando boso un felis weekend, find out bon kiko bo ta kumpra. Si bo tin karni ku bo a kumpra ku bo ta den freezer, promé bo kumele, awele pa bo mira ki kolor e karni ta. Si e kolor ta bisa bo el a bira òf muchu kla òf muchu skur, no kum'é. Ya lo bo pèrdè semper lo bo skapa bo famia ku bo salú. I kòrda kuida bo sistema imun. Pasobra e negoshi ku nan tin tokante di covid lo bai bin bèk pasobra nan ke pasa mas hende angua. Pasobra esei ta e negoshi. Nan ke pasa hendenan mas angua. I nan ke pa keda hasi PCR test ku ta sirbi ku antigen test pasobra ta negoshi. Pasobra hende ta bira bo. I kuida, laba man. Bo sali kaya, laba henter bo kurpa. Dikon no? Tuma e molèster. Pasobra bo no sabi ken no ta kuida, anto bo a bini den kontakto muchu serka kuné. Anto bo tin di, ora bo yega, mata tur e posibilidatnan di e kos ku nan ta yama e vírus kontagioso ei, pa e no ataká bo den bo pulmon. Bo ta kòrda hasi inhalá. Inhalá baño Maria ku chile oil. Bo ta kòrda kana. Kòrda kuida. Feliz weekend. Djaluna nos ta bèk. Tur kos bon. Nos ta ei bèk. Ku amor. Anto no sinti miedu di sali papia kosnan ku mester wòrdu bisa. E mañana ku Dios ke, nos ta kaba ku e kanshon Isa Traidor. No, no, mi kaba ku esaki. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Colon Cruza riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit di sociedad Den kua tur stansha ku nan credo Ta eleva religion di homber Ku Dios a duna sabiduria Ku konsenshi. A la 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 la. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat, di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá, di garganto di nanishi. Na punti boca o con seña. Ma nace cu mi lenga na boca. Ma crece cu palabra mi mama. Ma nace cu mi lenga na boca. Dedicacion erquimo Candelaria. Ma nace cu mi lenga na boca. Luis Dan, Pierro Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora pidi pa divorcia. Foi chiquito te cu bo bira bieu. Para na tranque, grita cola. Tayu Mana se cu mi lenga na boca. ku mi lenga na boka. M'a nase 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 ku mi lenga na boka. Mi lenga original den santuario di Afrika ku den Segunda Guera Mundial ta keda hasié lenga universal. Mi lenga ta papia di kurason, e sagrado religion di bentú. Ai ai, ai ai. M'a nase ku mi lenga na boka. M'a krese ku palabra di mama. M'a nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Candelaria. Na Luis Daal, Pierno for Elis Juliana.